Halo guys, kembali lagi aku PDL Gaming 707. Kali ini kita menjadi burung. Ini burung atau bebek ya. Soalnya mirip burung cuy, warna hijau. Tapi pas loncat kuek-kuek. Dan kali ini kita akan lanjut parkur ya guys ya. Wah, bulu kita copot-copot. Ya, itu orang kenapa dong? Ntar guys. Oh, tinggi banget loncatnya ya. Oke, jadi kita harus. Oh my god guys. Di samping kiri kalian bisa lihat ada item khusus dan loncat tingkat ya guys. Dan di atas ada checkpoint sama tinggi kita dong. Ini kita jarak yang kita tempuh ya guys ya, atau tinggi yang kita tempuh cuy. Ya, tingginya baru 3 meter 4 meter cuy. Oh my god. Ini kita kayak pohonan. Ini tuh kemana ya guys ya? Oh ya guys, orang-orang kok warnanya bagus ya. Aku hijau guys. Coba kita lihat item khusus. Kalau loncat tingkat. Ya, Robux guys. Kita bukan bocil Robux ya. Tapi kita bocilnya menghemat cuy. Itu bocil nungguin. Wah, makasih ya bro. Dia nungguin atau gimana sih guys? Banyak puzzle dong. Jalannya susah nih. Masa kesana sih? Oh, sini guys. Kita udah 15 meter ya. Jangan sampai mati cuy. Ini juga kita baru checkpoint pertama. Ya ampun. Untung kita nggak jatuh ya guys ya. Poin kedua. Ya udahlah guys ya. Ini apaan cuy? Mati dong. Ya, loh. Kita bisa ganti warna guys ternyata guys. Baru tahu aku ya. Oh ya, buat yang mau main, nama gamenya adalah Obi tetapi Anda menjadi burung. Atau lebih mudahnya bahasa Inggris guys. Mati dong. Gak apa-apa guys, kita ganti warna ungu. Ungu bagus banget. Kalian suka warna apa guys? Game bebek ini mengingatkan aku sama kalian suka warna apa guys? Kalau aku hitam putih ya, abu-abu ya guys. Bagus cuy warnanya. Sama ungu. Ungu kece-kece. Tidak ada burung melewati titik ini. Berkeliling melalui gang. Muat loh padahal. Muat tuh. Curang guys. Kita harus parkur lagi. Sengaja nih yang buat gamenya. Developernya sengaja guys. Ada bayangan invisible. Ih. Loh, kok 20 meter guys? Oh my god.
untung kita burung ya guys ya. Kalau kita jatuh terjunnya nggak cepet banget. Apaan itu? Oh itu guys, nggak tahu. Ya, kemana dong? Ada checkpoint. Nggak nambah dong. Biarin ya guys. Oh my god. Untung kita nggak langsung respon. Itu aja. Ke sana. Oke. Ada tangga, hati-hati. Kocak. Oke guys, kita kembali lagi di sini meski responnya di tempat sebelumnya ya guys ya. Agak jauh cuy responnya. Soalnya aku tadi belum nginjek checkpoint itu ya tadi ya. Baru nambah cuy. Oke guys, aman-aman. Kali ini kita enggak, iya jatuh sih tapi enggak nge-lag lagi cuy. Aman. Sabar guys. Grafik game ini bikin mataku berkilau ya. Sabar. Oke cuy, kalau kalian merasa ada yang berubah, berarti mata kalian bagus ya. Tapi kalau kalian ngerasa nggak berubah sama sekali, kalian perlu operasi mata cuy. Karena ini grafik udah aku ganti ya. Setidaknya aku gak bermaksud. Mungkin kalian juga jarang-jarang ganti. Oh my god. Mungkin kalian juga jarang-jarang cuy ganti grafik. Jadi kalian susah melihat perbedaannya. Dan mungkin kalian juga nggak masalah dengan grafik yang bikin mata-mata YouTube. Oke coy, warna kesukaan gue lagi. Ya aku tadi mau ngelanjutin bilang, mungkin kalian juga nggak masalah sama game yang bikin mata-mata YouTuber macam Billy Samuel atau Meow Au sakit ya. Aci Games Spot ya nggak tahu lah ya. Garang Indah Basudara gitu. Matanya sakit, harus grafik yang bagus. Dan kalian mungkin ya no problem aja main di grafik yang apa ya, ngeblur gitu. Sebenarnya sih aku nggak masalah ya, tapi nggak enak sama kalian ya. Nggak enak guys sama kalian ya. Mungkin kalian gak enak ngeliat grafiknya. Bukan mata mereka yang sakit. Gak bermaksud ngejek ataupun apa. Tapi aku bilang grafiknya bikin mata sakit. Gak enak guys. Sama kalian ya. Yang
yang nggak suka sama grafik yang blur atau burik. Jadi aku berniat baik cuy, meningkatkan grafiknya. Oh my god, meningkatkan grafiknya, lama banget ya ngomongnya. Jadi aku berniat untuk meningkatkan grafiknya tuh bagusnya, agar mata kalian nggak sakit dan enak dilihat. Wajar aja ya jelek banget grafiknya, karena semuanya 0. Ini sudah diperbaiki sedikit ya. Ngomong buat kalian yang mau temananku, jangan lupa komen. Lalu ku kasih tahu nama pertemananku ya guys ya. Oh my god, kepleset. Ya nggak apa-apa ya. Oh, aku nggak sadar loh udah 40 meter. Tadi baru belasan meter, sekarang udah 40 meter pas. Kayaknya bakal naik 1 meter, turun 1 atau 2 meter, 1 meter, turun lagi, naik lagi, naik lagi, naik lagi 1 meter, naik lagi 1 meter, naik lagi 1 meter kayaknya, naik 2 meter kayaknya nih ya. Turun, turun lagi, nggak turun cuy, lanjut, apakah di sana naik? Ya naik cuy. Di sini masih sama. Apakah di sana turun? Oke, naik lagi. Mana? Sana. Omong-omong ini kemana ya cuy? Oh, sini cuy. Kita ke sini. Lewat sini dulu. Nih, sini kah? Bukan ke atas, tapi ke sana. Masuk terowongan. Oh, naik lagi cuy. Ini kemana? Ke sini. Ikuti obor ya guys ya. Ikuti obor. Apaan tuh? Awan yang berputar. Wajah polos. Hai. Ada suaranya. Niung, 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 niung. Oke. Suara curutnya part terakhir kayaknya. Apaan? Oh my god, Daisy ada di sini. Apakah ini dulunya rumah Daisy guys? Apakah dulunya ini rumah Daisy guys? Mencurigakan. Bagaimana pendapat kalian guys? Ya tapi kalau itu rumah Daisy ngapain sih dia? Oh ya, kalian tahu nggak Daisy guys? Ya sama, aku cuma nggak tahu. Aku dulunya nggak tahu Daisy coy. Jangankan Daisy, Billy Samuel aja aku nggak tahu. YouTuber yang gemar main game horor. Game family friendly yang pernah aku lihat di Billy Samuel itu cuman yang masak-masak itu guys. Dia menjadi koki dan kebakaran ya. Itu doang perasaan. Kemana? Bro, kemana? Kesana. Oh my god, ikutin nomor bro.
Nggak ada obor di sini, bro. Sini. Di sana saya nggak ada obor ya. Kita ke sana. Set. Nggak kepencet, lompat. Set. Bro, kita burung. Kita terjebak di sini. Sini kah, bro? Nggak nyampe, guys. Oh no. Sini kah? Sini kah? Sini kah? Kita ke atas kah? Nggak nyampe. Kesana terlalu jauh. Kesana. Nggak nyampe dong. Tidak. Video hampir setengah jam. Masa 1 jam kita ngestak di sini, cuy? No. Bentar, guys. Aku ada cara, guys. Aku ada cara. Kita lewat sini kah? Oh. Enggak itu. Itu kembali ke tempat tadi. Gak nyampe kah? Udah, guys. Oh enggak kita bisa kesini. Untung aja ya. Poin keberapa ini? Ngulangnya jauh banget. Kita buntir aja dulu lah. Oke guys, kayaknya kita sekian dulu videonya sampai di sini. Bye bye.